Alun Fred Jones ydw i a fi wedi cadeirydd y Pwyllgor Amgylchedd a Chynnaladwyedd yma yng Ngynulliad Cymru. Ac mae'n gwestiwn i ofyn i chi. Ydych chi'n cael un anodd i dalu'ch biliau trydan? Ydych chi'n gorfod dewis rhwng gwresogi'ch tŷ a bita efallai? Dyna'r math o gwestiynau mae'r Pwyllgor yn mynd i'r afel yn nhw wrth gynnal i ymchwiliad i effeithlonrwydd yn ni a thlodi tanwydd a sut mae'n effeithio ar bobl Cymru. Fe wyddwn ni enghraifft bod unrhyw deulu sydd yn gwario mwy na 10% o'i hincwm ar ei biliau gwresogi a biliau trydan yn dioddau o dlodi tanwydd. Ac mae'r ffigwr yng Nghymru o nifer y teuluoedd sydd yn dioddau hynny yn tua 1 o bob 3. Felly, y cwestiwn da ni eisiau wybod ydy i baraddau mae'r broblem yma'n effeithio arnoch chi a sut mae'n effeithio arnoch chi a mi fyddwn ni'n falch iawn o glywed eich ymatebion chi. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i leihau effaith tlodi tanwydd ac yn wir i'w ddileu o. A dyn ni eisiau gwybod pa mor effeithiol maen nhw wedi bod yn hynny o beth. Mae yna 2 gynllun enghraifft i geisio gwella effeithlonrwydd yn tai ni, nyth ac arbed, ac os ydych chi wedi bod yn rhan o un o'r cynlluniau hynny, mi fyddwn ni'n falch iawn o glywed eich profiadau chi, ac mi fyddwn ni hefyd yn falch o wybod ydy hynny wedi arwain at leihau eich biliau chi. Os ydych ganddoch chi rhywbeth i'w gyfrannu, mi fyddwn ni falch o glywed gynnech chi a mi allwch chi wneud gael mwy o wybodaeth oddi ar y safle gwe a mi allwch chi gyfrannu trwy drydar neu mi allwch chi gyfrannu trwy e-bost am yr manylion ar y sgrin. Ond mae'n holl bwysig yn bod ni'n clywed eich profiadau chi ac mi fyddwn ni falch o glywed y rheini ganddoch chi.